Hello. Okay. A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan mino hna zong Bawipa nih hmang sin ko hna seh. E mah hla te kha kan nu zar kan nu le kan pa nih na kan sak piak a ṭha tuk e. E tutan ah kan vun nolh ṭhan u si law tiah mino nih kan i vun thim e. E zeiruang dah mah hla kha kan vun sak ti cun tuni e thawngṭha kan vun chim dingmi ah khan makha kha a si caah khan khate kha thawngṭha chim ah kan bawmtu ah vun sau si law tiah kan vun ti e khate kha kan vun sakmi si ti kha hmasa bik tiah vun chim ka duh e. Si ahcun Pathian bia kan kal hna lai i Bible nan i ken si si ahcun zaangfah tein Isaiah a ngan pahra a ngan pahra 11 12 kha dal thum chung tuni hi a um ding kan si. I cucaah cun Bible kha nan kan zohpi lai i duhsah tein ai chang tete in i kan vun zoh lai timi te kha ka zun te vun langhter ka vun duhmi a si. Sicun Pathian bia kan hmuh dih rua tiah ka ruat i thla ka vun cam ta lai, thla cam a si. Bawipa, na cungah kan i lawm tuk, na min thiang kan i thangṭhat ko. Kan ri a thei, kan tha ba. Sihmanhsehlaw na kan kaltak bal lo i na lam in kan tlau lio caan zongah nangmah nih na kan auh ṭhan zungzal i na sinah na kan pumh zungzal caah na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa, tu caan zong na sinah thla kan cam. Minung tampi ka zawn ah hin chim thiam ti lomi retheihnak le harnak, lungretheihnak, fahnak zong a tuarmi ai um ko lai. Bawipa, na sinin ai ṭhen tuk i a tlau tuk cangmi zong hi ka zawn ah kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa, tuni na bia kan chim tikah hin zaangfah tein nang nih kan pum ṭhan law, Bawipa, nangmah nih kan au ṭhan law, kan herh ning zawn cio in na bia a ṭhawnnak nih kan nun ah thar kan chuah ṭhan seh tiah na sinah thla kan cam. Biangaih kan bawm law, biachim kan bawm ko sawh. Nangmah lawng nih sunparnak run co ko tiah bawmh hal buin Jesuh min thla ka cam ka biakmi ka Pa Pathian. Amen. I tuni hi tutan i Pathian bia kan chim, December i Pathian bia kan chimmi cu kan i tinhmi, kan pastor te nih a kan tinh piakmi cu Christmas thawngṭha biakam hlun in i chim u si law ti kha a si. I kan hnu kha siamang nih thawngṭha kan chim i a ṭha taktak i ci kong kha a kan chimh. Tuni hi keimah nih pek topic pek ka simi cu a tlangtar ahcun zeidah si ti si si ahcun Mirang holh cun the branch ti a si i Lai holh cun ngi thingteng ngi ngi a corhmi ti khi tuni topic pek ka simi cu a si. Thaizing lei in an chim cuahmah lai i kan Christmas ni ah siakhen nih Isaiah ngan pakua chung khi a kan chimh te lai i thlacamnak zong in hi kan Christmas thawngṭha hin thlacamnak ting he Bawipa thangṭhat ding zong rak i thawh cio hna usih law ti kha hika zon te vun sawm hmasat kan duh hna. Siahcun Pathian bia ka vun rel lai i Isaiah a ngan 11 a hme pakhat zawn te kha ka vun rel lai, a dang kha cu an sau caah khan kan vun chim pah te lai. Siahcun Bible ai kenmi cu nan ka relpi lai i Bible ai ken lomi cu ka zawn zong ah hin screen ah hin kan vun kah piak hna i kan zapi te Pathian bia hmun kha rel ṭi ding kan sawm hna. One, two, three, go. Siangpahrang David ci ruang hi haumi thingkung bantuk a si. Chumhmui in nge thar an corh bantukin David tefa chungin siangpahrang thar pakhat a chuak lai. Hika zawn ah timi cu siangpahrang David ci ruang hi haumi thingkung bantuk a si. Chumhmui in nge thar a corh bantukin David tefa chungin siangpahrang pakhat thar a corh lai tiah ti. Isaiah a ngan pakua khin kan vun rel ah khin kan vun fian bik lai i Israel mi hna, Isaiah a ngan pakua kan rel cun Israel mi hna hi Bawipa nih dantat a timhnak hna si. Isaiah a ngan pakua zeilo in na vun rel si si ahcun, caang riat khan na rel si si ahcun Bawipa nih Israel mi hna, Judah mi hna dantat ding khan Bawipa nih ai tim. Zei ruang ah dah dantat cu ai timh hna ti a si si ahcun Israel mi hna hi an i porhlaw. I zeitluk in dah an i porhlawt ti si si ahcun hika zawn ah hin a timi cu atu cu an i porhlaw i an lung a puam. An i thawh i tlak in tlak rawh inn cu an cim sihmanhsehlaw lung inn in kan thlen ṭhan sawk hna lai. Sycamore thing khan cu an kiak, sihmanhsehlaw sidar thing ṭha bikbik in kan thlen ṭhan hna lai tiah an ti. Phundang cun Bawipa hmai ah hin an i porhlaw tuk i cu Bawipa nih a cawnpiakmi hna kha zeihmanh ah an rel lo. Cu lawng si loin an khuachung ah hin Isaiah ngan pahra mi pakhat kha na rel sisi ahcun dinlonak, misifak, minauta zomhtaihnak kha a tam tuk. Bawipa nih a dir khawh bak lomi, Bawipa hmai ah a dir kho bak lomi thil pahnih cu zeidah a si ti cun misifak, minauta namneh hi Bawipa hmai ah zeitik hmanh a dir kho bal lo. Ma cucu a pahnihnak ah cun i porhlawtnak hi Bawipa hmai ah a um kho bak lo. Bawipa nih i porhlawtnak a huat ning hi khuaruahhar in Bible ah kan hmuhmi a si. I porhlawtnak cun culawng si loin misifak nautetnak zomhtaihnak hi nuhmui ngakṭah thlanglamh hi Bawipa nih a huat taktakmi Israel mi hna chungah a ummi si. Cucu Israel mi hna an nun kha Bawipa nih a muh tikah dan ka tat hna lai a vun ti i cu dan ka tat hna lai dan a tattu hna dingah minung ka hman dingmi cu Assyrian siangpahrang ka hman lai ti ti. Assyrian siang ralkap kha a ngan pahra na rel cun ka hman lai Israel mi vialte hna le Jew mi hna kha fawinak cun ka hrawh dih hna lai ti kha a tawinak cun Bawipa nih ai timh. Cu tikah zeidah a cang ti si si cun Assyrian siangpahrang zong nih a lungtli tein Bawipa nih a rak hman kha i thei loin amah porhlawtnak ah ai hman ve hoi. Keimah hmai in aho ram hmanh an dir kho lai lo. Hi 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 ka hmai ah ka thladem tang ah hin an kun dih lai. Ka pawng kam i a ummi vialte hna hi keimah nih ka uk dih hna lai. Hohmanh a ka ral ngammi, hohmanh ka ca ral tho ngammi an um lai lo tiah Assyrian zong nih cun ai vun i porhlaw ve ai. Cu tikah Bawipa nih a timi cu zeitindah ti ti cun sihmanhsehlaw Bawipa Isaiah ngan pahra mi lei nga na hmuh laimi cu sihmanhsehlaw Bawipa nih hreitlung nih a hmangtu nakin a ngan deuh a ti kho maw ti. Bawipa nih Syrian mi hna an i porhlawt kha Bawipa nih a hmuh tikah hreitlung nih a hmangtu nakin ka ngan deuh a ti kho maw ti kha Assyrian mi hna sinah hei ti. Hluah cu a hmangtu nakin a biapi deuh maw? Cun zeidah ti rih ti cun thingtan nih mi cu a phorh ṭung lo, mi nih pei thingtan cu an phorh cu tiah ti. Cucaah Assyrian mi hna kha Bawipa nih a man an ṭhawn tikah khan an i porhlaw ve cimam cu Bawipa kha a thin a hung ṭhan i Assyrian mi zong hi ka hrawh dih cikcek hna lai tiah ti. Cucu ka hrawh dih hna lai ti. Assyrian mi Jew anmah vialte hna hi Bawipa nih a caan a phak ah ka hrawh dih hna lai ti. A tawinak cun atu i a ngan hlei khat a hme pakhat i kan vun relmi khi nan vun hmuh cang lai. Kha si cun David siangpahrang zong kha hrawh a si lai i David siangpahrang pennak zong kha hrawh a si lai i Assyrian siangpahrang zong kha hrawh a si lai. Hrawh veve an si lai. Amah cu tikah cun ziah David siangpahrang pennak a hrawh ahcun ziah Bawipa nih ci ruang vialte a rak kamhmi kha ta tiah mi tampi nih khuaruahnak an ngeih. Oh ya, temple vialte an kalpi dih, mi vialte sal an tlaih hna, khuachung an hrawh dih a si si ahcun ziah Bawipa biakamnak cu zeitindah a luan khawh zungzal ti lai ti kha mi tampi nih biahalnak an tuah mi si. Cu tikah cun Bawipa nih a thawh timi cu David ci ruang hi haumi thingkung bantuk si, kan hau ko lai na tein a mi lakah hin sal i tlaihmi hna zong siseh, nuhmei ngakṭahmi hna lakah hin Bawipa a rak ṭihmi minung tlawmte an rak um i cu hna sin cun thing nge a thar ka cawhter ṭhiamṭhiam ko lai ee tiah Bawipa nih a tinak kha a si. Hika a ngan lei ka a me pakhat te na vun hmuh laimi cu cu David siangpahrang cu a pennak cu vun rawk hmanh sehlaw hi chung hin Israel mi hna chung hin keimah nih ka mithim tlawmpal ka chiahmi hna an um ko i cu hna sin cun thing nge hram nge Bawipa nih biakam hlun i bia rak chimmi kha a cawrh ṭhan ko lai ee tiah a tinak kha hika zawn a ngan hlei khat a hme pakhat a kan hmuhmi a si ti kha hika zawn ah thing nge ti kha hika zawn vun langhter ka duhmi a si. Cu thing nge cu a fawinak cun Jesuh Khrih kha a si ko i Jesuh Khrih timi biafang kha kan vun hman cang lai. Hi ka zawn ah hin cu Jesuh Khrih i a ziaza cu thing nge i a ra dingmi ziaza cu zaangfah Bible kha vun ka zohpi u law caang hnih in caang linak tiang kha hika zawn ah hin kan vun zoh hna lai i caang hnih in caang linak tiang kha zeitindah ti ti si si ahcun hika zawn ah hin thlarau in zei ka ti lai thuam a si lai nak a vun langhtermi a si. Zeitindah ti cu a mi kha a uk khawhnak nakhnga cu David ci ruang i a ra dingmi thingnge nih cun a mi kha a uk khawh nakhnga Bawipa ṭhawnnak nih amah cu fimnak le hngalhnak le thiamnak a pek lai. Bawipa duhnak kha zeidah a si ti kha a hngalh lai. Bawipa cu a ṭih lai. Cun Bawipa rianṭuan kha aa lawmhnak a si lai. Lenglang men le mi chimchin bia men in bia a khiak lai lo. Misifak mi kha an bia ṭha tein a ceihpiak hna lai i nauta pawl kha a ṭanh hna lai. Amah nawlpek ning ram cu dantat a si lai i miṭhalo cu an thi lai tiah a ti. Kha si cun hika zawn te kha kan vun langhter ta hmanh lai. Hika zawn mirang in na rel sisi ahcun thil phun sarih na hmuh lai i thlarau rian ṭuannak phun sarih na hmuh lai. Cu thlarau rian ṭuannak phun sarih cu a tlingmi thlarau rian ṭuannak ti a langhter duhmi a si. Cucu pasarinak cu Jesuh Khrih kha cu a chuah te tikah cun zeitindah si lai cun thlarau in David kha chiti thuh a si bantukin thlarau in chiti thuh a si lai thlarau in a khatmi pa a si lai ti kha Jesuh Khrih kong ah khan a pakhatnak a chimmi si. Cun a pahnihnak ah cun zeidah si fimnak in a khat lai ti Jesuh Khrih kha maw cucun zeidah si ti cun hngalhnak in a khat lai i theihnak in a khat lai i ma cucun midang cawnpiak thiamnak in a khat lai i ma cucun a thil ti khawhnak ṭhawnnak in a khat lai i Bawipa ṭihzah kha a thiam lai ee tiah hika zawn ah hin a vun langhtermi a si. Cucu zeicahdah a hauh ti si ahcun a mi kha siangpahrang thar a ra dingmi nih cun a mi kha a uk khawh dihnak nakhnga ding caah cucu Pathian ṭhawnnak nih a umpi lai tiah a timi kha a si. A chimmi cu Pathian ṭih kha a thiam lai ee. Jesuh Khrih hi kan theih bantukin Pathian tluk sinak nawl a ngeimi a si. Pathian tluk sinak nawl Pathian tluk sinak Pathian sinak a ngeimi a si i Pathian hi a do khomi Thlarau Thianghlim hi a do khomi a si nain amah le amah kha ai tangdor i Bawipa Pa Pathian ṭihnak tu kha a nun ah a ngeih. Cucu vawlei cung i Jesuh Khrih a rak chuah tikah khan Johan a ngan pali Samaria minu he bia an i ruah ah khan Jesuh Khrih nih zeitindah ti ti cun kei ka rawl ngan bik cu ka pa duhnak tuah hi si ee ti. Jesuh Khrih i ai lawmhnak hi Pa Pathian duhnak tuah a si. Cun cu lawng si lo zeitindah si ti si cun a biaceihnak hi a ding tuk lai i a thiang tuk lai ti kha lenglang in mi kha an bia a ceih hna lai lo. Minung nih bia kan i ceih ahcun kan palh tawn. Lenglang in bia kan i ceih tawnmi hi kan palh tawn. Cozah zong nih bia kan ceih tikah hin an palh tawn. Zeicahti cun thil zeihmanh an hngal dih taktak lo. Hmailei kong zeihmanh an hngal dih taktak lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih bia a kan ceih tikah cun a palh kho lomi biaceihnak a hman lai. Zeicahti cun zeizong vialte a hngalh dih caah a si. Salm 139 na rel sisi ahcun Bawipa na ka kawl dih hirhiar na ka hngalh dih cikcek. Ka ruahnak vialte kha na hngalh dih. Ka hnulei le ka hmailei na ka cong. Ka ṭhut ah siseh, ka ih ah siseh, ka dir ah siseh, rian ka ṭuan ah siseh, na ka hngalh dih cikcek. Na sin hin kei thup kho lo ee. Cucaah cun Bawipa biaceihnak cu a ding taktakmi, a palh kho lomi biaceihnak, hmailei pi zong a hmu kho chung i, atu zong a hmu kho i, a luancia zong a hmu kho dih tu biaceihnak kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih bia a kan ceih tikah hin annih a biaceihnak cu a ding taktakmi, a thiang taktakmi a si lai ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Misifak minauta kha a ṭanh hna lai. Vawlei mi nih cun misifak minauta hna hi chawnh biak le komh kan duh tuk hna lo cu. Ṭha tein kan chim a si si ahcun mu mi rum hmai kan biachim cu ai dang kho men, mi ngan deuh hmai kan biachim cu ai dang kho men nain santlai lo kan deuh kan timi hna cu zei rel lo deuh cio a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih pennak ahcun misifak, minauta, ngakṭah, mi nih hlawtmi hna ko hi kan Pa Pathian nih ai thimmi hna an si. Vawlei i a um lio zongah khan Farasi mi nih Jesuh Khrih an ti pengmi cu a zultu hna an ti pengmi hna cu nan sayapa hi mi nih hlawtmi hna le hlawhhlangmi hna le zei rel lomi hna nge khua a sa zungzal an ti khan nan theih ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hi misual le amah Jesuh Khrih an i ton tikah cun dang nih an chim cio bantuk thir le tan leih bantuk an si. Thir le tan laih cu na vun cian ahcun an i laih colh lai. Cu ve bantuk Jesuh Khrih nih mi nih nautatmi hna, nekmi hna, zomhtaihmi hna hi kan Pa Pathian nih a fuh duh taktak hna. Aw Laimi ko hi tampi minauta mi sifak khualei tete zongah minek kan rak hmang tuk rua tiah ka ruat. Hi hi thluachuah kan i phihnak si. O kha kong kha cu chim ding a si lo nain Jesuh Khrih a rat tikah cu Jesuh Khrih a rat tikah cun vawlei ah voikhat a rat cu misifak minauta hna sinah khua a sa zungzal. Jesuh hi na hmuh lengmang lai nak cu mi nih hlawtmi hna sinah na hmuh zungzal lai. Cun a pennak a ra ṭhan lai mi ah cun misifak minauta hna zong kha biaceihnak ding tein hmaan ding tein a ceih ve ṭhiamṭhiam hna lai. Nihin ni caan ah cun kannih vawlei i biaceihnak cu nan theih ko cu ta. Phaisa i pe kho deuhmi paoh luat si ko cu. Misifak retheimi hna cu kan aw aan hi zapi nih theih a si lo cu. Sinain Jesuh Khrih nih cun misifak mi hna, mi ngakṭah hna, mi nauta au hi kan Pa Pathian hna hin a thlum tuk hringhran. Cucu hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih vawlei i a rat tikah cun vawlei i a rat lio khan misifak mi hna, mi nih zomhtaih mi hna, nautat mi hna kha a dirpi hna. Cuahcun zumtu kanmah hi Jesuh Khrih zultu kan si kan tinak ah mi nih thlanglamh mi hna, rianṭuannak zongah mi nih chawnhbiak zuam theng lomi hna pawl sinah hin kal i chawnhbiak ding kan si. Mi nih nam neihmi hna khuate lei zongah zoh ko seh, kan khua lei te hna zongah hi bantuk ka vun chim lai, kan khua khuate te hna zongah atu i tahchunhnak ah ramdang ah chuak cio lomi u le nau tampi an um cio kho men cu. Christmas caan a vun chuah tikah hin u le nau cu lahkhah tampipi kha vun pek a si lai, loksawng tete kha vun chuah a si lai nain ramdang ah chuak ve lomi hna unau mi sifak tete kha tampi an um cio lai tin na mitthlam cuang lai. Cu vialte hna dirkamh zong kha a fawinak cun hika zawn ah hin kan Pa Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti hi hika zawn te hin nan sinah langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih cu misifak minauta hna sin hin ding tein vawlei mi nih bia an ceihpiak duh lomi hna zong amah hmai ah cun ṭha tein bia a ceih te hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu thleidan a ngei lai lo. Mirum zong an rum ning tein, misifak zong an sifak ning tein, Pathian rianṭuantu zong an rianṭuan ning tein, a hmaan ning tein thil sining te tuah a duh zungzalmi a si caah ding tein lenglang in bia a ceih lai lo ti kha kan cawnpiakmi a si. Minung nih cun lenglang in na ṭha na ṭha lo kan i ti zungzal. Sinain Bawipa nih cun chunglei zoh in bia a ceih lai i mi zeidah kan si taktak ti kha ni donghnak bik ah cun kan fiang dih te lai ti hi hika zawn ah hin Jesuh Khrih i a sining a ziaza a pennak chung a biaceihnak cu a si lai. Cucaah cun Bawipa hmai ah hin i titar awk kan ṭha lo aho cio paoh hi. Kan zapi te zong Pathian kan thangṭhat te i titar awk kan ṭha lo. Bawipa rian kan ṭuannak zong hi i titar awk kan ṭha lo. A ruang cu lenglang men in bia ceih te lai lo cu kan Pa Pathian nih. Chunglei in bia a ceih lai. Mi hmuh lo kar kan tuahmi siseh, kanmah te lawng kan umnak kan tuahmi vialte hna zong hi a hmaan ning tein bia ceih a si dih te lai. Cucaah cun nizerh ni kan i hruk tawnmi, nizerh ni mithmai ṭha le sining ṭha kan i hrukmi nak nakin kanmah te lawng kan umnak kan sining kha dakaw a ceih dih te dingmi cu si cu. Sa cu nika zong kan zapi te nih vun ruat tuah hna usih law hi siangpahrang ṭengngen a ra dingmi ṭengnge hi cu ding taktak in bia a chim lai i bia a ceih lai ti hi hika zawn ah hin a pakhatnak ah hin vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak cu cu a ding tukmi siangpahrang pennak ah cun ka uar tuk hi ka study lio hin kan nunnak bak hin oh cu tluk khuadawh le khuanuam cu ai dawh taktak ti hi keimah le keimah kai chimhmi a si. Cu a ṭengnge a ra dingmi Jesuh Khrih a pennak cu zei nge dah ei lawh lai ti cun annih cu an a ram a pennak ah hin nawlbia a um laimi cu a biaceihnak hi annih a biaceihnak cu cu ram i a biaceihnak cu dinnak le zumhtlaknak hi a tahfung a si lai ti hi hika zawn ah hin nan sinah vun langhter ka duh. Zeitindah ti cu caang nga nang ka vun rel hmanh lai i a mi cu dinnak in a uk hna lai, an ca zumh awk tlakmi a si lai. Canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlongṭi lai i pawlai le meheh fa cu an bokṭi lai. Cawfa le chiandeih no kha rawl an eiṭi lai i ngakchia tete nih khan an zohkhenh hna lai. Caw le vom cu rawl an eiṭi lai i an fale cu dai tein an bokṭi hna lai. Caw nih facang zi an ei bantukin chiandeih nih vun vun ngai man ma ka zan te biapi tuk zo. Caw nih facang zi an ei bantukin chiandeih nih facang zi cu a ei ve lai. Sivai ngeimi rul pawngah ngakchia nih lente an i celh ban hmanh ah harnak zeihmanh an tong lai lo. Bawipa tlang thiang Bawipa pennak mi hi hi Isaiah nih a rak hmuhmi cu hi pennak Jesuh Khrih a voikhatnak ratnak lawng si loin a voi nihnak ratnak hi a hi hmuh chihmi a si. Cu a voi nihnak a ratmi kum thong khat pennak ah kum thong pennak ah cun ti sermi vawlei vialte hna kha remh ṭhan dih thlen dih a si lai. Hi vawlei hi sualnak ruangah a rawk dih cikcek kan i pehtlaihnak vialte hi a rawk dih cikcek. Sihmanhsehlaw cu a rawk dihmi pehtlaihnak vialte kha Jesuh Khrih a rat ṭhan te tikah cun vun khirh dih a si lai, vun remh dih a si lai i a thar in ser dih ṭhan, remh dih ṭhan a si lai i cu tikah cun a rawk cangmi pehtlaihnak vialte hna kha thar chuah a si lai i cucun a pakhatnak ah cun zeidah remh a si lai ti ahcun vawlei i atu kokek harnak kan timi natural disaster kan timi atu ta cun tsunami kan timi te hna hi min cimh lei cimh timi te hna hi a um ti lai lo. Hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Hakha kong khi nan ruat ve cio lai. Kan Laitlang khi khua hi ka ruat i kan Laitlang rak tlak hi kan ram te hi ka ruat i hmailei zong ram va ṭha te selaw kan ram hi inn dawhdawh le lo dawhdawh va saknak ding zong nelrawn pakhat hmanh kan ngei lo. Nan khua cio vun chim lo vun ruat lo maw? Nan khua cio hi bawlung kun pakhat ngeihnak ding ca hin ṭheng i chunh hau dih lawng te khi si cu mu. Hmunrawn pakhat te zong kan ngei lo, tlang a ummi kan si caah kan vawlei nih le a fek lo taktak, ruah sur fate a min zungzal cu mu. Khakha kokek nih a chuahpimi an si. Khakha sualnak ruang i vawlei i rawhnak a tlung dihmi an si. Thlichia, tilet, tornado kan timi vialte hna zong hi sualnak nih a tlunpi dihmi a si. Sihmanhsehlaw khi ni ah cun zeizong vialte sermi nature vialte hna kha dai tein a um cang lai ti. Cu lawng si loin zeidah si rih ti si si ahcun saram vialte hna hmanh kha an i daw cikcek lai ti. Saram pakhat le pakhat zong an i seh ti lai lo. Pakhat le pakhat kar ah atu chiandeih nih a dang a va seh zungzal na san ai cawm cu mu an nih cu. Sihmanhsehlaw tu nai kan relmi kha ni donghnak bik ah cun chiandeih i ei dingmi rawl cu sa si ti loin zeidah si cang lai ti cun vegetable a si cang lai. Thing nin vegetable cu makhakha si ko, kan min theih kho ti, makhakha an ei cang lai. Tisik an hnah paw kha an ei ve cang lai. I cucu hi a ra laimi pennak ah cun seh kha um ti lai lo, ruang cu sik i sehnak kha um ti lai lo ca kan tisik an hnah khan ei ve cang lai. Ma cucun cu lawng si lo, ngakchia le rul kha lente an i celh ṭi lai, saram hrang le sangam kan timi vialte hna zong hmun khat te khua an sa lai. Remnak he a khat lai i a dai tukmi ral thawng pakhat hmanh na thei ti lai lo. Khi pennak cu ei dawh taktakmi khua a si lai ti kha hika zawn ah hin a kan cawnpiakmi a si. Zeicah ti si si ahcun minung zong hi theologian tampi nan timi cu minung hi sa kan ei ti men lai lo an ti cu. A ruang cu i seh i thah kha um ti lai lo ca maw? Zei ah dah kan ei lai ti cun apple kan ei cang lai an ti. Thingram thingtlai pawl kha tisik an hnah pawl hi kan ei lai i nature a voikhatnak bik Adam le Evi Bawipa nih rak ser hna bantuk khan kan si lai ti a chimmi zong an tampi. Kan kut hi buh le sa einak kut si lo an ti cu hi. Kan kut hi zoh law apple tlaihnak bak si ti si. Thingthei tlaihnak bak hi mi hi hi a kir lai ti hin ti. Cucun vancung atu ah hin Jesuh a rat ṭhan tikah hin nang le keimah vancung mi ah kan i cang lai lo. Minung kan si ṭhiamṭhiam lai. Sinain thih a thiam ti lomi kan si lai. Rawl zong kan ei rih ko lai. Rawl ei a duh tukmi pawl maw? Hika zong vancung kan kai tikah hin hla lawng te kan sa lai timi khi a si lo. Kan tuahmi vialte tu kha biaknak in a si dih lai, dawtnak in si dih lai. Mah kha kha biak kan timi cu si cu. Cucaah cun mi tampi nih Pathian a daw sasai lomi nih cun hlasak lawng te cu Laimi worship khan zoh lai mu. An zoh tikah Laimi worship tum dan in tahchunhnak ah kan song system zong sinpi nawn lo nawn in hla zungzal sak ding hi cu kan nih kan bu hrim hi cu hla fung thum kan sak ah hin an hnulei cu kan ha ham vah cang cu mu. Kha kha hrawng khan a ruatmi kan tampi lai a si lo ti khan a si lo. Hi minung kan si rih lai i rian zong hi kan ṭuan rih ko lai. Adam le Evi vawlei hi a rak chiah hna bantuk kha kan si ko lai ti kei cu ka zumhmi a si. Cucu khirh dih a si lai ca khan maw minung kan si lai natein thih a thiammi kan si ti lai lo i sualnak kha lak a si cang lai i sualnak um ti lo cun zei phan um ti ti ko. Kan rian ngan bik cu Bawipa dawt kha si cang cu mu. Kan chim lengmang bal atu cu hla kan sak te hna hin Bawipa tiah kan thangṭhat lio te hna hin lungdi riam te kan thangṭhat lai kan ti zong kan pawngkam kha kan ruat cu, kan tuahmi sualnak kha kan ruat ṭhan lengmang cu te Bawipa kha lawm tein kan thangṭhat kho lo. Sihmanhsehlaw Khi ni ah khin cun sualnak kha lak a si lai. Cun cu lawng si loin thongkhat pennak dih in zeidah ra lai ti cun vawlei hi van le vawlei vialte hi hrawh a si dih lai i van thar le vawlei thar ah kan um lai. Nika thlapa vialte a herh ti lai lo. Bawipa kha kan ceunak a si lai. Cu pennak cu ai dawh taktak cu pennak kal cu kei kei ngaih ning hi hi cucu pennak cu hika zawn ah hin hi vawlei harnak hi kaltak in cu pennak cu kal a duh dih ciomi kan si lai tiah zumhnak ka ngei. I cucu zeitluk zeiruang dah cutluk in a daih lai ti ahcun cang hran cang kuanak in na rel si cun cang kuanak ah timi cu zoh Zion tlang Pathian tlang thiang cungah cun thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh an um lai lo ti. Ṭhatlonak vialte kha lak an si dih cang lai caah khan ṭihnungmi pakhat hmanh an um ti lai lo. Rili cu tiin a khah bantukin ram cu Bawipa hngalhnak in a khat lai. Ngakchia upa vialte hna nih hin Bawipa an hngalhnak hi a khat lai i fimnak lawng tein bia kan chim cang lai i hngalhnak lawng tein dawtnak lawng tein zeizong vialte hi tuah a si dih cang lai. Cu pennak cu Khrih pennak cu zei ka ti lai cu thingṭeng in a rak chuak dingmi pennak a si te lai ti kha Isaiah nih a vun hmuh chungmi a si. Cun cu lawng si loin hika zawn ah hin cu tikah cun zeitindah a mi kha a tuah hna lai ti si si ahcun hika zawn cang hra in cang 16 na rel si si ahcun saltangmi an kir ṭhan lai ti kha na hmuhmi si lai. Cucu Isaiah nih hmuhmi cu a ra liomi ni ka hmuh ko ee ti. Cu a ra liomi ni cu zeidah si ti si si ahcun cu siangpahrang nih cun a mi vialte hna kha vawlei kil li in a pumh hna kha ka hmuh hna ee ti kha si. Cu a mi hna a vun pumhmi hna cu zeidah si ti cun an lakar ah khan i huatnak zeihmanh a um ti lai lo. Israel le Judah kha an i hua ti lai lo ti. Kha si cun siangpahrang Jeroboam a rak si lio ah hin Judah mi le Israel mi kha an i rak ṭhen cu mu. Makha nu kha an i ṭhen i an i daw kho bal lo. A voinak cu an i rak hua zungzal. Chaklei pennak ah phun hra an um i thlanglei pennak ah phun hnih an um. Cu hna kha an i rak hua, an i rak do zungzal. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a mi hna kha inn i a rak tlunter hna tikah cun cu saltang vialte hna cun a mi hna kha pakhat le pakhat an i hua ti lai lo. Unau taktak bantuk chuak ṭi khat bantuk taktak in an i daw lai ti kha hika zawn i a vun langhter duhmi kha si. Ral kha hmunkhat ah an do ṭi lai, hmunkhat te ah Pathian mi bantukin an dir ṭi lai ee tiah ti. A mi hna zeitik Israel mi hna kha sal an tannak in Jerusalem ah an kir dih lo. An rak tlau dih, an i rak ṭhek dih i vawleicung khuazakip ah atu hi Israel mi hna an i ṭhek cuahmah lio si. Atu hi caan donghnak lei kan naih caah Israel mi hna nih hin an khua hi an hrui cuahmah cio kan theihmi si. Cucu an hrui cuahmah cio i ka zun vun langhter ka duhmi cu zeidah si cun Bawipa nih hin a pumh hna lai i tiah ti. Caang hlei nga nak khin na hmuh a si cia cun a ngan hlei khat a me hlei nga khan na hmuh a si cun ka rian hmanh lai. Bawipa nih thlilin a chuahter lai i cu thlilin nih cun Nil tiva le Euphrates tiva kha a kauter hna lai i tiva hmete pasarih lawng kha a nganh hna lai i caah aho paoh nih an tan khawh hna lai tiah ti. Phundang cun Israel mi hna kha Egypt ram in Bawipa nih a rak chuahpi hna khan rili senpi kha an hmai a um i cu rili sen cu zeitindah kan tan khawh lai tiah ti tikah Bawipa nih rili sen kha a cheu piak hna bantuk khan Israel mi hna zeitluk in dah Bawipa nih a mi hna hi kir fawi tein ka tuah piak hna lai ti si si ahcun lam hi an caah kau ping ka on lai tiah ti. Atu hi cu ken kal cu um theng ti lo i a fawinak cun rili sen va tan zong hau ti lo cu mu, zeidah si, vanlawng in kan kal cang, helicopter in kan kal cang, motor in kan kal cang cu mu. Hi vialte hna a langhter duhmi cu ka mi hna hi fawi tein ka sin an rak kir khawh ṭhan nak ding caah an caah lam ka on piak hna lai caan a ra lio ee ti. Khi ni ah khin kan nih zumtu vialte hna zong hi khi ni ah khin kan i tel lai i a mi vialte hna a kan pumh lai. Anmah Israel mi le Judah mi lawng hi a pum hna lai lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Cucun zeitindah ti si cun cu lam cu zeitindah si ti cun a thiang tukmi lam, Assyria in, Syrian in atu Iraq an timi khi, Iraq hin Jerusalem tiang khi a fawinak cun Jerusalem tiang khi lam thiang, lam ṭha, lam kaupi ka tuah lai ee ti kha Isaiah nih a hmuhmi cu a si. Cucu ahcun cu lam thiang lam ṭha ahcun a sual tukmi miphun vialte, a sual tukmi minung kha cu lam thiang ah cun an lut kho ve cang lai Jesuh thawngin te. Cun cu lawng si loin mi na rak nekmi hna, hremmi hna, Israel mi hna zong sal an tlaih hna, hremmi hna an si. Vawlei i nekmi vialte hna zong kha nikhat khat ah cun a daimi khuapi ah cun pumh an si ve lai ee tiah ti. Cun cu lawng si lo a vun hmuh ṭhanmi cu cu mi vialte hna cu khuazakip in Isaiah nih hmuhmi cu a miphun vialte hna kha Jesuh Khrih pennak tangah dai tein an um khawhnak ding caah a ṭhawnnak in Pa Pathian nih a pum dih hna Khrih pennak tangah a chiah hna lai timi hmanthlak kha Isaiah nih a hmuhmi si i cu hmanthlak cu a ra cuahmah i zeitik dah kan phak lai kan thei lo sihmanhsehlaw kan naih ngaingai cang ti hi hika zumhnak in hmuh khawh a si. Cucaah cun Jesuh nih a zultu hna kha thla camtermi hna cu vancung khua i ummi kan Pa na min upatnak um ko seh na pennak tlung cang ko seh tiah thla a camtermi hna ah khan hi pennak hi ai tel. Na mi vialte hna na pumh hna lai caan hi Bawipa kan hngak ko ee ti hi thla cam u law ti kha a timi hna si. Cacun hika zawn vun langhter ka duhmi cu zumtu hremmi hna tampi atu ah hin an um. Nigeria zong ah Africa lei ah nan theih thawng. Cucu lawng si lo khuazakip ah zumtu hna hrem a si. Thla an cam bikmi cu Jesuh ra ko cang. Kan harnak hi kan theihpiak ko cang ti hi thlacam a si. Nang le kei nih cu kan i nuam tuk i Jesuh rat lai hi kan ṭih cu lumei. Sihmanhsehlaw zumtu hna cu mi cheukhat cu harnak fahnak an inmi an celh ti lo caah Jesuh ra ko cang law tiah dawk thla an cam cu. Cucaah cun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu Third temple sak hi a rau hrimhrim ti lai lo. Isaiah nih a hmuhmi hi a tling cuahmah lio, kan phan cuahmah lio. Cucaah cun thin cucaah cun lunglawm tein ready taktak in hi ni a rat lai hi a hngak ding kan si ti kha hika zawn ah hin vun theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Kha a donghnak bik ah cun tu hi sau tak ka chim cang ti pakhat le hlei ruk lawng si rih ya. Okay, ka zawn sau deuh caan tu ka vun hmang lai maw? Okay. Si cu ni ka zawn ah hin a ngan 12 nak kan phan cang. A ngan 12 nak kha kan vun phan i cu a ngan 12 nak ah cun ka uar tuk. Cu ngan 12 nak cun mi vialte hna a pumh hna lai mi hna nih hla an sak lai mi hla kha ṭial chung ai Isaiah nih a pumh lai mi hna a mi vialte hna vawlei cung khuazakip in vawlei killi in a mi a pumh lai mi hna i an hla a si. Cucu zei dah si ti si ahcun ni nikhat khat cu hiti hin mi nih hla an sak caan a phan te lai. Bawipa nangmah cu kan lawmh ko. Ka cungah na thin a rak hung sihmanhsehlaw atu cu na ka hnemh i a hung ti lo. Pathian cu ka khamhtu a si. Amah cu ka bochan lai i ka thin a phang lai lo. Bawipa cu ka ṭhawnnak le Bawipa nih ṭhawnnak le thazaang a ka pek. Amah cu ka khamhtu a si. A ti a halmi cu tikik nih lawmhnak a pek hna bantukin Bawipa nih a mi cu a khamh hna tikah lawmhnak in an khat lai ee ti kha hika zawn i caang khat in caang thumnak tiang ah khan na vun hmuh laimi a si. Nikhat khat cu mi nih hitihin hla an sak lai ni caan kha Isaiah nih a hmuhmi si. Khakha khamhmi hna nih Pa Pathian direct i an vun thangṭhatnak si. A tanglei in a vun hmuh laimi cu cu Pathian ṭhatnak a tepmi hna nih midang thangṭhat ding vun sawmnak na vun hmuh lai tanglei ah. Cucu ka za pakhatnak te kha ka vun langhter lai. Caang khat caang 12 caang khatnak hi nikhat khat cu mi nih hitin hla an sak ni caan phan te lai. Bawipa nangmah cu kan lawmh ko timi hi zeitik lio ah dah an rak sak ti si si ahcun Israel mi hna Judah ram in oh, Egypt ram in Bawipa nih a chuahpi hna i Rili Sen an vun tan dih bak ah khan hi hla hi Israel mi nih voikhat an rak sak cang. Bawipa nangmah thawngin kan luat, kan dam, kan him tiah Pathian thangṭhatnak hla a voikhatnak an rak sak a si. A voi hnihnak ah an vun sak ṭhanmi nak hmun a um i cucu zeidah si ti cun biakinn a voi hnihnak an sak i Bawipa ca an pek ni ah Bawipa nangmah nih na kan khamh sa nangmah cu kan thangṭhat ko tiah second temple a voi hnihnak Bawipa kut i an rak chanh lio ah Pathian an rak thangṭhatnak si. A voi thumnak thangṭhatnak hla a ra ṭhan laimi cu zeidah si? Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ko. Nangmah i a hlan ah cun kan cungah na thin a rak hung. Sihmanhsehlaw atu cu na kan hnemh i ka cungah na thin a hung ti lo tiah ti laimi a voi thumnak an sak te laimi cu zeidah si cun Bawipa hi atu hi Israel mi hna cungah a thin a hung cu. Zeiruang dah thin a hun ti cun Messiah Jesuh Khrih hi an cohlang lo. Bawipa Jesuh Khrih a cohlang lomi paoh cu John a ngan pathum an rel si cun Pathian thinhunnak kha an cungah a um ko ee tete. Sihmanhsehlaw Roma ngan 11 na rel si cun Israel mi hna lungkho i an umnak hi a zungzal in a si lai lo. Gentile mi hna Pathian pennak chung i an rat caan tiang hi a si lai ee tete. Cu pennak i kan rat chung Gentile mi hna khamh kan si cuahmah lio khamh kan si dih in Gentile mi hna thim khamh kan si dih in zeidah ra lai cun Israel mi hna hi cu khamhnak cu Bawipa nih Jesuh Khrih hi aw Messiah khamhtu pe si ko hi ti kha an cohlan lai. Bawipa kan cungah na thin a rak hung sihmanhsehlaw atu cu na thin a hung ti lo ee tiah hla in Pathian an thangṭhat lainak kha hika ni hin a phan te lai. E a cang thumnak te a ti a halmi cu tikik nih lawmhnak a pek hna bantukin Pathian cu Pathian mi cu Pathian nih a khamh hna tikah an i lawm lai ee. Tikik nih lawmhnak zeitluk in dah kan thabat caan ah rethei thilrit kan um lio caan ah tikik nih zeitluk in dah daihnak a kan pek. Cu bantuk cun Pathian mi cu Pathian nih a khamh hna tikah hin diriam taktak in Bawipa dawtnak kha Bawipa nih a toih hna lai i zeihmanh kha vawlei thil an halmi um ti lai lo. Amah Pathian lawng kha an i lawmhnak a si lai i an duhnak ngan bik hi an Pa Pathian thangṭhat kha a si lai. Cucaah cun hika zawn ah kannih zumtu caah cun tah zeitindah hika zawn hin application kan lak lai ti si ahcun kan zapi te hi nikhat khat cu sualnak in kannih cu sualnak in Pa Pathian nih a kan khamhnak Fapa Jesuh Khrih in a kan khamhnak hi atu i kan thangṭhat dan hi cu a tlawm tuk sihmanhsehlaw amah kan hmuh te tikah cun kan i lawmhnak hi a ngan tuk te lai i Bawi Jesuh nih keimah hmanh a ka dawt, keimah hmanh a ka khamh, keimah hmanh hi dawkaw amah sin um ve ding a ka thim, aw a sunglawi tuk ee tiah Pathian nih hla in ni donghnak bik ah kan thangṭhat ve te lai ti hi hika zawn ah hin vun hmuh khawhmi a si. Atu lio ah Pathian kan thangṭhatnak a kan dawntu thil a tampi. Sualnak ruangah atu cu a kan donh. A luancia caan kan tuah ciami thil ruangah thil tampi nih a kan donh. A ruang cu hi phuhrunnak nih Bawipa thangṭhatnak a kan donh. Sinain Jesuh Khrih kan hmuh te tikah cun hi phuhrunnak vialte palh sualmi zong a um ti lai lo i lungthin thiang tein lungthin ṭha te a tlingmi lungthin in Pa Pathian cu diriam taktak in Bawipa Jesuh cu kan thangṭhat ve te laimi ni cucu kan phak te laimi a langhnak si. Cucaah cun hika zawn ah kan zapi te thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa na thangṭhat in vawlei na nun chung cu na thazaang hi a tlung zungzal lai lo. Pathian bia kan chim zong hin a tlung zungzal lai lo. Minung kan si caah maw na cucun nangmah zong hin na ṭhawng zungzal lai lo. Naite ni thum ni pumh zong ah ka chim. Zumtu kan si cang te Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih kan zulhnak ah hin zumtu kan si cang e. Zumtu kan si cang te Bawipa nih ha nang cu vangkainak ah na van lam ah hin nangmah tein rak kal ko tiah Bawipa nih ahohmanh a kan ti lo. Annih nih cu a kan khamh, a kan khamh lawng si loin a inn tiang hruai ding hi Bawipa nih ai tinhmi a si. A lam in kan tlau caan ṭhan caan zongah a lam ding ah a kan hruai ṭhan tawn. Cucaah cun zumtu hna rethei zungzal, tlau zungzal phung a si lo. Zumtu na si ahcun thazaang der zungzal khawh zong si lo. Sualnak chung a um zungzal khawh zong a si lo. Na lam na tlau si cun Bawipa nih lam ding ah an hruai ṭhan zungzal. Zei ruang ti cun a van pennak a luhpi an duh cu. Amah ta na si. Cucaah cun atu caan ah rethei sualnak nih nenhmi nan um maw? Teinak a ra ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai. Minung kan si caah kan tlu ko lai. Natein kha kan tlukmi cu phungtluk bia 25 ma si sa. Miding cu voi sarih tlu hmanh sehlaw a tho ṭhan lai ti ti. Tlu sehlaw a tho ṭhan lai. Miding lo cu thawh a hau lo cu a tlu cia cang cu lamai. Pathian mi lo cu an tlu cia cang thawh a nau lo. Sihmanhsehlaw miding cu a tlu ko lai natein a tho ṭhan hrimhrim lai. Pathian fa na si si ahcun sualnak chungah tu ah hin Bawipa nge pehtlaihnak zong na thazaang der ko men lai tu hin sinatein der khawh zungzal phung a si lo. Tho ṭhan. Na tho ṭhan hau, na tho ṭhan lai. Bawipa nih a ṭhawnnak an tehter ṭhan lai i lawmhnak an pek ṭhan lai. Zei, zei hi dah Bawipa he a kan ṭhentu si ti cun sualnak si ko cu. Zumtu kan si cang hnu zongah Bawipa rianṭuan kan duh ti lonak le Bawipa caah kan thabatnak le Bawipa caah nun kan duh ti lonak Bawipa he pehtlaihnak kan dawntu cu a zeidang zeidang nakin sualnak a si ko. Kan rak theih lomi sualnak tu khi si kho men. I zeidah ka langhter duh ti cun a tli te kan theih lomi zualnak zong a rak um kho men cu vialte hna kha Bawipa hmai ah ngaihchih in aw ka kawhmi ka mi hna nih an lung kha an i thleh i te an lung kha an i ngaihchih ka hmai kha an kawl i ka lei i an kir si si ahcun van in an thlacamnak aw ka ngaih lai i ka damter hna lai ti kha Bawipa nih no bia a kan kamhmi si. Cacun zumtu hna hika zawn ah hin sualnak ruangah rethei na si maw? Hika zawn ah hin Bawipa hi vawlei ah a ra i misual retheimi vialte hna khamh dingah a ra i ni donghnak bik ah cun cu khamhmi vialte hna nih cun Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ko. A hlan ah cun ka thin a hung sihmanhseh atu cu ka cungah na thin a hung ti lo ti kha hla in Pathian kan thangṭhat caan a phan ti lai. A pahnihnak cu zeidah si ti cun cu Pathian dawtnak Pathian zaangfahnak a tepmi hna nih cun zeitindah hla an vun sak ṭhan ve ti cun aw ni khat khat cu mi nih hitin hla an sak ni caan phan te lai. Midang kha vun sawm Bawipa cu thangṭhat u. Amah kha bawmhnak hal u. Miphun vialte kha a tuahmi kha chim hna u. Zeitluk in dah an lian ngan ti kha chim hna u. Ka uar tuk. Zeitluk dah lian ngan ti kha chim hna u. Thil lian ngan a tuahmi cu hla in thangṭhat u. Thil lian ngan a tuahmi vialte hna kha zei bantuk thil lian ngan dah a tuah? Zei bantuk thil lian ngan dah tuah ti cu a mi a tlaumi vialte hna kha cu khua ṭha le khuadawh ahcun a kan pumh dih. A lian ngan tukmi khuadawh ah a kan pumh dih. Khamhnak rian i a lim dih cang. Cu tluk i a rian nganmi rian a um lo ti kha hika zawn khin a langhter duhmi a si. Thil lian ngan a tuahmi a mi vialte vawlei khuazakip in a kan pumh i khuathiang chungah a kan chiahmi ca hin thil lian ngan a tuahmi ruang hin Pathian cu hla in thangṭhat u law tiah. Cu thawng cu mi vialte nih nan aunak, nan hlasaknak, Pathian nan thangṭhatnak thawng cu mi vialte nih thei dih hna seh law nan parantum thawng, nan hlasak thawng, nan laam thawng, nan i lawmh thawng hi mi vialte nih thei hna seh. A tangah timi cu zeitindah ti rih ti si si ahcun Zion i a ummi cu au law hla sa u. Israel Pathian thiang cu naite zan i kan concert nai i kan chimmi Emmanuel Israel Pathian thiang cu a lian a ngan i a mi hna lakah khua a sa ee. Cucu thangṭhat u, thangṭhat u. Cacun nu le pa hna, khamhnak a tep cia cangmi vialte hna, Jesuh Khrih pennak a hngakmi vialte hna, a ra liomi khua kan cuanhnak hin nangmah le keimah kan rian cu Pathian nih a kan khamhnak kong hla sak zungzal hi a si. Cu thangṭhatnak cu midang vialte hna zong thangṭhat sawm kha Pa nih a kan duhmi si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Christmas caan kan phak tikah hin laksawng nan tem lo kho men. Christmas caan cu laksawng i chuah caan a si. Sinain laksawng an i chuah lo kho hna men. Kan zapi te theih kan herh ṭha theih ṭha a simi le kan theih zungzal ding a simi cu zeidah si tiah cun laksawng ṭha bik a tingcomi lawng te kan si. Damnak laksawng na tem lo kho men. Rumnak laksawng na tem lo kho men. Minṭhatnak laksawng na tem lo kho men. Cu vialte nakin a ṭha deuhmi laksawng Jesuh Khrih a temmi lawngte kan si. A sunglawi tukmi laksawng Khrih kan ngeih ahcun zeihmanh a herh lomi kan si. Khrih laksawng Pa Pathian a kan pek caan tiah kan lawmh caan a si. Lunglawm te ai hngelhmi vialte thlarau ai hngelhmi vialte i ṭhang dih u law i ṭhang dih hna u si law Bawipa hi lawm te laksawng a kan pekmi a sunglawi tukmi ruang hin Pathian hi thangṭhat zungzal ko hna u sih. Pathian thangṭhatnak ca kan kut beng ta tuan hna u sih law kan zapi te sunparnak Bawipa nih co ko seh. A sunglawi tu hi laksawng hi na Jesuh Khrih hi na fian si si ahcun duh dang le herh dang hi kan kawl hrimhrim ti lai lo. Jesuh ah hin an tling dih. Cu laksawng ah hin an tling dih ti hi tuni caan ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.